ponovo. Danas učimo snalaženje u prostoru. Ili, kako bih rekao, levo, desno, gore, dole, pravo. Gde da skrenem i slično. To je ono što će da vam treba. Svakako, gde god išli, neko će da vam kaže idite pravo, skrenite levo, okrenite se i slično. Pogotovo ako je neka navigacija u pitanju, pa slučajno imate italijanski ili jednostavno pitate nekog na ulici kako doći do nekog hotela. Pa ćemo probati s jednim primjerom konkretnim. Kako doći do hotela ili kako doći do parkinga ili kako doći do nekog restorana i slično. Izvini, molim te što prekidam ovaj tvoj video ili slušanje ovog videa. Samo da ti kažem, ovdje dole imaš link, klikneš i dobiješ sve informacije o kursu. Registruj se ako hoćeš da saznaš mnogo više. Nakon toga bit ćete podeljeni u grupama i imat ćete privatne časove. Ko želi da nauči, naravno. Vratite se na video. Ok, da počnemo. Znači, napred, diritto, nazad, dietro. Ovo će da bude neobično sada levo i desno, da ne bi podizao ruke. Levo, sinistra, desno, destra. Znači, levo, sinistra, desno, destra. Pravo smo rekli. Nazad, indietro. To su osnove. Znači, neko vam kaže vai avanti, diritto. To bi bilo idite napred, samo pravo. Diritto je pravo. Dopo 10 metri troverai l'hotel. Nakon 10 metara, izvinite, naći ćete hotel. Baš nakon 10 metara možda i ne, ali nakon 100. Ono što mi pada na pamet sada je okrenite se. Znači, girare bi bilo okrenite se. Jer ako nešto tražite, možda vam neko kaže girare, okrenite se na drugu stranu. Ovako, na drugu stranu, to bi bilo in un altro senso. Znači, strana senso, nije svaki put isto prevedeno, ali ovo je baš konkretan primjer. Giratevi, okrenite se e andate diritto i idite napred. Znači, napred, diritto, nazad, dietro, sinistra, levo, destra, desno, girare, okrenite se. Ok, to su konkretni primjeri. Rekli smo hotel se kaže hotel, ulica se kaže via. Na primjer, ako tražite neku ulicu gdje je neki hotel, kažete dov'è la via. Gde je ulica i ime hotela. Dov'è, gde je, dov'è. I možda ako nađete nekog srećenika koji će da vam odgovori, reći će vam andate avanti dritto. Idite napred pravo. To je to.